Dol rok সমুদ্র tui kotor ni bottom eba tolao bahai 2-3 jora survive klai tongmangkha oxygen chara tei equipment chara no bahai survive klai tongmangkha tuio je nangmani equipment chara no omo haino kahini tini khoroksa borokni sana thangui tongo obo belaikeno wanajaknai piaba খুশিনি ব্যাপার এবা কেবা দুঃখিনি ব্যাপার বা অঙ্গই ফায় ও বরকনি সাগ কপাল দে কাহাম হিন্নাই ইয়াকেবা হামিয়া দে হিন্নাই ও বরক আমসতকে বিনি লাইপ মানজাগৈ ফাইকা হিংকে ও ভিডিও ন ফুল স্টোরি সাইমান মুচুংকা হিংকে পুইলানো হইতে পাইথাক জরা স্কিপ খায়াওই নাই টংদি হিংকে পুরা ভিডিও বুজিওই মাননাই অব অংখা কুবই কথমা সমুদ্র তুই কতর নুখা হিংকে বেলাইকেনো কিরিমা সিনচা ফিয়াবা আবন সেলাইপানো কিরিমা সিনচা তলানি নাজারা রক তেব কিরিমা সিনচা আবনি সেলাইফানো তলাও জেমসুক থাংরোরক আমসুংনো আন্দ্রগুন্দ্রাতে কিরিমা সিনচা ওংরোরক সমুদ্র তলাও যদি জেসাফানো অঙ্গই equipment sarak laika hingke a jagani kathang ba jiwi hainani nani barabar no obo haino bini langmawa bo manjagi phaika obo bini sago je kalaimani obo kathang phirogui phaika teisa belaikeno khushini byapar phiaba bini bagui hingke obo gowal kahamde wngkha naikiba hamya Naki papono yamras fano naitugui manliya ajagani bahai ke bo kathang kifili phaiman kha belekeno wana jagnai kaisa jahaz kotor samudro kotro kuluk thanga hingke tei kathang kifili phaiman ya aroni borok omo haino tongo kwbangma agini laithangjak Titanic jahaz rok kulukmani obahaino kathang phirogui phaibailiya theibaika maximum no korekjon chimise banji suo afurubo piaba omohai kwbangma no tongo jaga o samudro kotor jahaz kulugui tei phirogui phaimaniya obahaino bini bo story sem hingke bini logi tamo ongkha bwskango jeng video ni bwskango saiman lainai chini barotha kotor hawa hani bade no tui tongo tui 100% ni jagao sana thangka hingke 80% jagao no borok rok laimania eba thangai mania jemon sana thangka hingke Bermuda Triangle a jagao jesuk jahaz kotor fano laimania a jaga tui laina thangka hingke kulugui thango eba dongso fano ungui thango jahaz no kari a jaga tui aeroplane eba helicopter rok fano laimania a jaga tui laina thangka hingke tuio no kulugui thango bini direction rok pogui obohai siti tui no baksa jagao samudro kotor dangerous jaga rogo jahaz rok laio phiaba omohaino kulugui thango a jagani hoite teisa kathang phirogui phaimania hingke jeng tini saiman lanai o borokni uklokni story obo wngkha real story Nigeria o tongnai Harrison Ojeba Okin bumungoi khoroksa sela kaisa tagboat o bawarchini samung khlai chao 24 May 2013 o tagboat 12 jon crew member no tui Gulf of Guinea o kaisa oil tanker ni help khlaina bagui thangui tonglayo a tagboat o Harrison bo tongo Nigeria ni simi Gulf of Guinea 32 km haksalo tei a Gulf of Guinea ni location o kaisa oil tanker kasai tongkha jagao tei abono help khlaina bagui tagboat rok a jagao thana bagui naijak je tagboat o bo kajak a tagboat hingke kaisa help khlaimani no oil tanker yakke baje jaga phono kasai tongkha hingke abono surogoi tubunani obahairo
Phiaba ajora eba adino borongni bagui kisisani bagui phano normal ya din. Time engkha 7:30 ni sarik digio. Tei ajagani kormachari rok samatui borok well tanker no borokni tek boat bakhaioi sotanani chenglai-kha. Bwskango agugui no tongmani phiaba a samudroni tui achomsa kotorma ke joar kaoi phaika tei kotor. Tek boat o phai nang phaika tui ni jobar. Joar abagui tek boat tabo khingke ulta pulta angui didak angui narak manliya tek boat ulta angui tuini tolao speed khlainani chengkha koloknani. Generally association rok tamo ongnai norok to jotono saiman baikhana o 12 crew member ni bisingo chirik mokoro ongnani chenglai-kha tei yangwaisa aingwaisa ke tui joar kama haike tui tolao bo kologui tongkha speed khlaioi. 12 crew member ni bisingo koyekjon crew member hingke cabin bisingo habjak tei a cabin bisingo habjakni bagui lok ongui borok phataro bo ongkhor manliya. A jagao tui mung mabai tui pungui thangma bai hama hoi maya ongui a jagao no domlai baikha baksa tei baksa ke ba aboni phataro ajomsa tui joar kaoi speed khlaioi tolao klaima bai bokhrok rok dukhumani bo lengui thuybaikha khasya ongui. Phiaba a jorao Harrison bo a cabin no tongmani. Phiaba bini kapal kaham tui joar kanani swkang no bo a cabin ni ongkhorui. Washroom phaisingo agokha tei washroom no bo a jorao tongui tongmani. Tui joar kafru jefru tui ni joar kaoi tongo bo afru washroom bisingo underwear simi no kanjak a jagao tui joar jefru ajomsa tek boat o nangui eba tek boat ni bisingo habui phaika a jorao kheno ulta khlaioi achomsa bini bokhrogo nangui rikha. A jorao bo tamo ongkha tamo ongya kono phano wansugui manliya aboni bisingo no tui bo a washroom tongtoma jagao speed khlaioi hamnani chengkha tui bo a jorao bo kono phano chap maya ongui washroom ni doga phiogui naimani ulokhe baksa crew member rok yangwaisa aingwaisa hingke kochogui tongbaikha. Kun mote khe washroom ni doga khulogui naimani ulokhe no tui ni joar bono kaisa washroom ni hoite tei kaisa washroom bo kochogriwui telangui thangkha tei a jagao bo sokuikha a jagao air pocket bo tongo bini afuru kapal kaham ongkha. A jorao a jagao belai kheno andar amsake andar je bo nijini yagyakung tei bwsak rok no phano nukhurliya sudu a jagao chikonsa air pocket tongmao no bo hama hawi oxygen manui tongkha abo bo onek kosto khlaioi. Bo sudu a jorao amsik simi saimano je bo tui bisingo ao feel khlaio tei bo a tek boat bo pungjak tui amsik simi je sawi mano bini totra jora tui. Phiaba bini bokrok hingke air pocket kisisa jagao कसakha एयर पॉकेट से बाहर निकला हुआ है। इतने में टग बोट समुद्र के बॉटम पर जा लगी। a jorao no tek boat bo samudroni botomo thangui klaikha jotoni tolao tei a jorao jotono nilar sringsrok ongui thangbaikha. Tek boat a jorao ocean surface ni slide 100 feet tolao thangui klaikha hingke bwsukchi kothok norok wansugui naisidi. Omo amsuke kothok je kok thaisa bai sana thanga hingke 8 tala building kuchok sok amsukno tolao kothogo thangai klaikha bo. Harrison je borok tuyok na borongya tei bini yago kono equipment rok bo koroi tuyo je survive khlaimanna tei oxygen tank rok bo koroi apro bo sudu bini underwear kanjak bo a jorao kono chabui manliya bo sudu wansukka ang tei kwthang banjiklakha bini totra jora je air pocket manui tongma bo abo jekono somoyo pungui thangui mano
tei bo jekono jorao no thoi mano tui jodi pungui thangka hingke jesa tesa khlaiui bo a jagani kutulnani chesta khlaika yak bai manui no feel khlaiui kuno nokhoria andra gundra haike no bo kubuni jagao thangui soguika a jagao hingke air pocket tongo phiaba a jagao hingke kwbangma no tongo jaga je jagao tui pungsukya kho a jagao tei kisa kotor air pocket tongo a jaga wngkha techboard ni engineer office rok tongmani jaga tei bo a jagao no tongnani bagui uansukha a jorao bini logia puru na nungnani tongo na chanani tongo jesuk jora a air pocket tongo asuk jora no oxygen bo tongrokha a air pocket sudu 1 hoite 2 meter jora se a jagao le busuk oxygen tongnai je Harrison no amsuk banchiri tongui mannai bini kathang tongnani lama a jagao bo belai kheno nani borobar no a jorao no techboard ni phataro phan ke gorong ungjak a gorong ungmani abo shark ni khorangse tei bo tamo manui no bo chaui tongo techboard ni aina eba janla tui nahanai mani ulo nokha je 12 jon crew member tongmani a jagani bisingo khoroksano o shark chaui tongmani nokha aboro nogui belai kheno Harrison kirijakha Harrison aborokno nogui tei khnaui belai kheno kirijakha tei bini bwkha bisingo belai kheno wanajak bo tabuk kwthang de soguya jodi a techboard ni hoite phataro phano angkur thangka hingke bini kwthang tongnani lama kwrwisuk no hinui bo sak uansukha a jorao Harrison a jorao thwimani lamao asukjak a jorao bo kuno uansugui manya bini yakung yak belai kheno kwsang ongjak tuio tongmani bagui a jorao no bini gana tui coke eba cool drink tui ti kochogui thangmani a jorao no bo a coke no naharui nungkha bini shori no dehydrate khlaina bagui tei bini sakrok bo belai kheno tuio chomjak wngma bai belai kheno kwchang jakha aboni bagui bo kaisa jagao tei a jorao bini gana tui kaisa tuio kulugya spoon haimal tongmani a jagao bo kaui bini khaklap mwthalui bini khaklap eba bohogo tui tongmani aborok tiklaika bo a jorao a manuio kasaya hingke bini sago hypothermia ongnani bo onek chance tongo aboni bagui bo a jagao kasaui sak no protect khlaika hypothermia ni yakni phiaba a jagao bini bagui kaisa no bini problem wngui achai phaika je a air pocket o je oxygen tongmani abo bo nahaiui tongma bai truk painani chengkha tei bini sago oxygen tank rok bo kwrui kana gini o bo je jagao tongui tongmani survive khlaiui air pocket o a jagao sudu 7 ghonta o oxygen survive khlainani bagui simise tongruko Harrison 30 meter tolao techboard ni kaisa chikonsa room eba chikonsa air pocket o survive khlaiui tongkha abo wngmani haike no 2 din jora tongkha aro bo 2 din jora survive khlaiui tongoi ma tongkha oxygen supply je agino hoite no limited eba kisa tongoi tongmani tabuk hingke tei bo komiui thangka Harrison tabuk sudu nasingui tongo bo bufru thuino hinui bo sakno kichaphono uansugui manya tei sak kwthang kifului thangui manano hinui bini kapal hamyao 2 din jora birman manui tui kuthugo andra gundra oxygen mania sak kebel kwchangma tui manjagui haike no 2 din jora katokha aboni ulekhino bo aros belekhino sak durbol ongui lengti no ongui tongmani a jorao kheno phatano hoite kaisa khorang khanakha oil tankers ni crew rok kaisa driver no tuio rihor rikha je techboard tolao klai thangka abono nai haidi tei 12 jon crew member a jago tuio kulugjak aborok kwthang de kwthui aborok nainani bagui rihorka
khoroksa driver te bini logio tongbayo tei rokbo ajrao driver tagboard khoroksa khe naitugui thangka je ajagani kwthwi rokno nainani bagwi bo saksa kisapano wansugui manya o driver je ajagao kwthang borok bo tongui tongo hinui ajorao no Harrison je jagao tongui tongmani engineer ni room o kaisa pohor nukha pilala khlaiui abo wngkha driver je tos thonui tongmani abo afro bo belekhino hamjakka je bini khushini thikana kwrwikha rescue driver rokno nugui bo belekhino hamjakka tei bini afro belekhino sak kebel mokol phiyokna phanase phan kwrwi obahai wngui tongkha afro driver sawai khwnarika tei bini camera rogo bo chobui tubukha je bo afro ajarao mokol phano phiyogui mania amsukhe sak kebel durbol wngjak tei oxygen bo paiui no tongkha jagani driver poilano bono oxygen helmet kandikha aboni ulekhono bini oxygen no normal khlainani bagwi naikha bahaike normal khlaiman hinui Harrison no eklogi bono logi bo talanglia tamni hingke sudden pressure ni bagwi bini heart fail pano wngui mano hinui aboni bagwi no puila bini bagwi diving bell tubui phaika tei Harrison no a jagao dawui samudro no hoite tiklainani chengkha Hataro tiklai maimani ulofano bono 2 din jora a diving bell no tonijak khachobo tamni hingke bono phatcha phataro nokhor liya tamni hingke bini heart fail wngnani kiroi abagui bini aste aste khlaiui bini oxygen rokno normal khlainani chengkha 2 nin ni pore Harrison pura normal wngui thangka kha simani ulo Harrison sawi khwnarika lokorokno je bo tabukni simi kun dino phano samudroni ganagini phano thangya hini saka amsuke bo bini bukhao agat wngkha je kirimani hapka bo samudroni ganagini phano thangnani muchungjakliya Harrison without equipment tei oxygen chhara samudroni talao banchinai bo no duniani joton slai khoroksa borok jotono no hambai paithak jora choyasak ani video no naimani bagwi hingke norok ani video no chajak hingke like share comment khaidi hambai।